Улатӑр хулинче кӑҫал темиҫе ҫула юсанӑ. Пысӑк ӗҫе пурнӑҫлама «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» программа пулӑшнӑ. Ҫӗнелнӗ хула урамӗсене Михаил Игнатьев хак пачӗ. Улатӑрта кӑҫал Мускав, Сӑр тракчӗн, Грибоедов, Юбилейлӑ урамсен тата 7 нумай хутлӑ ҫурт картишӗнчи ҫулсене юсама май килнӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 60 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Яка тата таса ҫул хулара пурӑнакансене пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет паллах. Машинӑпа ҫӳреме те, ҫуран утма та меллӗ. Тротуар пирки те манман кунта. Анчах ҫак илеме хальлӗхе хуҫасӑр, тирпейсӗр хуралтӑсем пӑсаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ку енӗпе йӗрке тума ыйтрӗ. Унсӑр пуҫне урамри ҫутӑ тытӑмне ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнине те палӑртрӗ. Ку ыйтӑва ҫитес ҫул татса парасшӑн. Улатӑрти больницӑн ача-пӑча поликлиники те часах ҫӗнелӗ. Шалта халӗ хӑтлӑх кӗртмелли ҫеҫ юлнӑ. Паян строительсем стенасене сӑрлаҫҫӗ. Ӑшӑ, ҫутӑ тытӑмне улӑштарнӑ, шыв пӑрӑхӗсем те ҫӗнӗ. Кун хыҫҫӑн ҫутӑ ламписене лартса алӑксем вырнаҫтармалли ҫеҫ юлать. Кунпа танах поликлиникӑн тулашне те улӑштараҫҫӗ. Ӗҫсене раштавӑн 20-мӗшӗнче вӗҫлемелле. Михаил Игнатьев ҫак кунтан ачасене йышӑнма пуҫламалла терӗ. Улатӑрти технологи колледжӗнче вӗренекен ачасемпе кунта ӗҫлекенсем вара юлашки вӑхӑтра пулса иртнӗ улшӑнусемпе туллин киленме пултараҫҫӗ. Юлашки 2 ҫулта колледж ҫуртне юсама ҫеҫ 5 миллион тенкӗ тӑкакланӑ, 2 миллион ҫурӑлӑх вӗрентӳ оборудованийӗ туяннӑ. Лабораторисемпе мастерскойсене WorldSkills стандарчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Эппин студентсем ҫак конкурссене хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне туллин кӑтартма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.